en castellano igual. Bueno, a uno resulta ser que hay que inspirarse. Uno tiene que darse cuenta de lo que tiene a su alrededor y apreciar lo que tiene. Así es como uno va creando. Daisy Sarabia. Daisy Sarabia, entonces, Colegio de Defensores del Chaco. Ejumínte ko'ápe. ¿Tu nombre? Milusmar Jiménez. Ha Milusmar, nde mba'e rerresitáta hína ko pyhare? Peteĩ ñe'ẽpoty. Mba'éicha héra? Poétarõnte aikose. Poétarõnte aikose he'i. Oĩ porãite, ñahendúta upéi. Ha peẽ? Ore hína ha'e temimbo'ekuéra mbo'ehao arandu rory pegua ha ro'éta hína ñe'ẽpoty, che ha'éta hína Kumanda Peky, Graciela Martínez Paraguaygua ohaiva'ekue, ha ko che irũ katu hína he'íta. Chipa porory ha Sopa Paraguái ohaiva'ekue Graciela Martínez. Aguyje. Emiliano R. Fernández rembiasakue. Emiliano R. Fernández rembiapokue he'i. Rembiasakue ha'e he'i. Rembiasakue. Oĩ porãitépa upéva. Anínte peho mombyryeterei. Ápente. Ñañepyrũ ko'ã mokõi mitã'i.